Здраве, здраве. Па кува и камо, кува и камо. Доби сестра. Ато си сестра. Доби сестра, дай вам. Дай вам, дай вам. Дай, дай. Дай да гледам душу. Рекла да. Ајде. Колко пари? Ајде кува и се. Ево и ја, ко ја, мол. Ја, да. Држи ово. Мени ми је сети на запад. А, а ти ќе ме дојиш? Ето, пачку, три у јерен, па. Теле, калаву, калаву. Два! Али видно ово што лепе. Едно, два, еден, едно. Па најгорите пенатите.